Sefydlwyd Plaid Cymru i sicrhau bod Cymru yn cael chwarae teg yng ngwleidyddiaeth yr ynysoedd hyn. Sefydlwyd Plaid Cymru i sicrhau nad oedd hi'n bosib i anwybyddu Ngheredigion a Chymru yng ngwleidyddiaeth ni. Ond, a drwy waith Plaid Cymru, mae gyda ni Senedd yng Nghaerdydd, does gen i ddim digon o bwerau nag oes, eto, ond mi ddo nhw. Mae gwleidyddiaeth Prydain wedi newid. Ond yn yr etholiad yma, rydyn ni wedi cael y darllediadau arlywyddol yma ar 3 gwrdd oedd yn siarad yn Llundain ac yn anwybyddu'r ffaith bod gwleidyddiaeth Prydain wedi newid. Dyw'r 3 yna ddim yn cydnabod bod gwleidyddiaeth Cymru'n wahanol, bod gwleidyddiaeth yr Alban yn wahanol. A mae gennym ni neges syml iawn i bobl Ngheredigion heddiw. Dyn ni am i chi ddangos nad ydych chi ddim angen i'r 3 yna yn Llundain i ddweud wrtho chi sut mae'n meddwl. Dych chi ddim angen i'r 3 yna yn Llundain i ddweud sut mae pleidleisio. Mae gennym ni bobl Ngheredigion a Chymru farn a meddwl yn hunain, mae gennym ni 2 droed i sefyll arnyn nhw. Ac yn yr etholiad ar Mai y 6, dyn ni mynd i sefyll fel pobl Ngheredigion, fel pobl Cymru, i siarad fel Cymru, gyda'r byd fel Cymru. Dyn ni ddim angen y 3 yna i ddweud wrtho ni sut mae'n meddwl. Pesai hyn yn digwydd mewn rhyw wlad o talitaraidd dros y môr, ond i fydden ni'n llym yn berniadaeth, bod nhw'n cau allan y pleidau sy'n anghytuno a'r canol. Ond dyna'n syml sydd wedi digwydd gyda'r darllediadau yma. Maen nhw wedi ffeindio rhyw esgus bach syml iawn, cyfleus iawn, i gau allan Plaid Cymru a'r SNP a chreu cyd-destun Prydeinig i'r etholiad mae eto. Ond mae trech gwlad na gardwyd. Mae pobl Ngheredigion yn mynd i ddangos, mae gyda nhw farn i hunain, mae gyda nhw feddwl i hunain. Ac enillwch Ngheredigion yn ôl i Gymru. Mae'n bleser cael bod yma i gefnogi Penri James a'r ymgyrch Cymraeg yma Ngheredigion, allan â chi i fynd ymlaen ar gwaith ac i gario neges gobaith yng nghanol y neges un donog lendeini ganolog sy'n dod gan y 3 amherthnasol arall na. Diolch yn fawr chi am ddod ac ymlaen ar fwydyr. Well, thank you very much. I was tempted to say good morning. And it is a very good morning in Aberystwyth. I am not going to speak, I'm not going to attempt to speak with the degree of hoil and local conviction that we've just had from my very good friend Dafydd Iwan. But the message that I bring to you is no less heartfelt. I'm here today to support Penri. 40 years of political consensus which has put the interests of London at the heart of all of our decision making. And that political consensus is shared between those people that Davies described as those 3 men. The only difference is the colour of their ties. They shouldn't call themselves different parties. They should say the blue tie party, or the red tie party, or the orange tie party. They don't offer any difference. This election offers us in Wales the chance to send a very clear message. Every vote which is cast in this election for Plaid Cymru is a vote cast on behalf of the people of Wales. If you want to change the structure of politics, if you want to change the quality of democracy, if you want to bring equality, if you want to make sure that communities know where they stand and have secure futures, there's only one thing to do on May the 6th, and that is to support your Plaid Cymru candidate. Penri, I'm delighted to be here. I wish you every success. I have no doubt at all that you and many, many other Plaid Cymru candidates are going to be successful on May the 6th, and Wales will be better for it. Thank you very much. Dyn ni yma i gefnogi Penri James heddiw am reswm gwbl amlwg, oherwydd bod rhaid ni gael tîm cynyddol i gynrychioli buddiannau Cymru yn San Steffan. A dydy hynny erioed wedi bod yn fwy pwysig. Mae'n bwysig i bobl Ngheredigion bod gennyn nhw aelod sy'n mynd i cynrychioli i cymuned nhw, a'i milltir sgwar nhw, a'i buddiannau nhw.
Ond mae yn bwysig hefyd bod gennym ni nifer cynyddol o aelodau yn San Steffan, fel bod buddiannau Cymru yn cael ei wthio i fyny yr agenda wleidyddol yn Llundain. Efo Senedd Grog ar y gorwel, mae'n bwysig fod na nifer fawr o aelodau seneddol o Plaid Cymru a'n chwaer blaid yr SNP yn yr Alban yno i ymladd am yn buddiannau ni. Mae'n gwerthoedd ni, mae'n gweledigaeth ni o'r math o gymdeithas da ni eisiau weld yma yng Nghymru yn wahanol i'r pleidiau eraill. Mae yna gonsensws, fel da ni wedi clywed yn barod, rhwng y tair blaid arall, y tair blaid Llundeinig. Mae nhw enghraifft weitha ydy'r wasgiad gweitha ers yr ail ryfel byd yn credu bod buddsoddi yn Trident yn bwysicach y buddsoddi mewn pensiynau heb bobl. Yn yr etholiad, dyn ni'n gyffroes achos dwi'n ffyddiog bod ni'n mynd i weld Penri James yn ymuno â tîm yn San Steffan. Tîm a fydd o diwedd yn cynnwys menyw hefyd Mae'r Davies o Llanelli. Does dim eisiau edrych yn bellach na etholaeth fel Ngheredigion i weld pa fath o wahaniaeth mae aelodau seneddol Plaid Cymru yn gallu gwneud. Gwir gwahaniaeth. Cynog Davies, Simon Thomas, Elin Jones, gwir arloeswyr lleol. Mae Plaid Cymru eisiau'r pŵer i Gymru i greu economi gwyrdd canoladwy, i ailadeiladu ein cymunedau, i ddiogelu a gwella ein gwaith yn hytrach na wario ar arfau niwclear, biliynau o bunnau ar arfau sydd yn anfoesol ac yn anghyfreithlon. Hanfod Plaid Cymru yw trawsnewid y system. Mae hon yn etholiad pwysig i Gymru, mae'n etholiad pwysig i Ngheredigion. Mae yna ddadl enfawr yn ein gwynebu ni ynglyn â'r economi, a gan fod sir fel Ngheredigion mor ddibynnol ar y sector gyhoeddus, mae honno yn ddadl sydd yn berthnasol ddifrifol i dyfodol ni fel economi a pobl sy'n byw fan hyn yng Ngorllewin Cymru. Pwy ydych chi'n trystio fwyaf i edrych ar ôl economi Ngheredigion? Plaid sy'n ei wreiddiau'n dyn yng nghefn gwlad ac yn rhefi Ngheredigion neu prai o bleidiau Llundain. Cewch i'r stepen y ddrws, siarad â bobl, cwrdd â bobl a gwrando ar beth yw eu pryderon nhw. Dyna beth sy'n bwysig. Dyn ni'n ymgyrchu'n galed. Dyn ni'n ymgyrchu i ennill. Mae'r ymateb ar stepen y drws yn bositif. Mae bobl eisiau siarad â Plaid Cymru. Gadewch i ni sicrhau bod ni'n cael y canlyniad cywir. Y canlyniad cywir sydd yn sicrhau dyfodol i ni fan hyn yn Ngheredigion. Diolch yn fawr iawn i chi. Cyfeillion, fuodd na rioed amheuaeth na fydd Penri yn aelod seneddol bendigedig. Be da ni wedi gael heddiw wedi cadarnhad ohoni. Da iawn. Wan ta dwi ddim yn gwybod os da chi'n edrych ar y dadleuon rhwng y tri corach yn Llundain. I agree with David, I agree with Nick ac yn y blaen. Chwdlyd, dwi'n galw beth fel la. Chwdlyd. Fysa consensus diog, di ddim, an-democrataidd yna ddim yn bodoli pe bai Ieuan Wyn Jones ac Alex Salmond yn ei canol nhw. A mi ddydau pam, da ni ddim yn canolbwyntio yn egni gyd ar dde Lloegr. Da ni'n canolbwyntio yn egni gyd ar beth sy'n ora i bobl Cymru os dyn nhw'n bobl yn Sir Fôn neu Sir Fynwy. Dio ddim gwahaniaeth. Mae gennym ni 12 diwrnod ar ôl i greu hanes. Dowch efo fi rwan. Cerddwch bob un milltir, gweithiwch bob un awr, a fyddwn ni mewn 10 diwrnod yn dathlu y cynrychiolaeth ora erioed o Plaid Cymru yn San Steffan. Diolch yn fawr i chi. Mae'n hyfryd weld gymaint o bobl o Ngheredigion ac o di hwn Dyma yn gwrando ar neges Plaid Cymru. Diolch yn enwedig i bawb sydd wedi siarad mor angerddol ynglyn ar angen i bleisio ac i Plaid Cymru ac i sicrhau mwy o gynrychiolaeth Plaid Cymru yn San Steffan. Pleidleisiwch Penri James.